Ega ma ei aita. Lükkame käpad alla. Eest ka, oota. Meest ka, ma ei tea, kus ta siin kuradi tugev tuhti. Täiesti pikaks, me tahapoole. Kõvasti kohe tahapoole. Veel niimoodi umbes. No palju värv kaalub? Üldse ei kaalu. Pulbervärv on nii kerge ei kaalu. On jah? Ei saaks aru, et tahaks raskemaks läinud. No ega tavavärv ka lõpuks, kui ta ära aurab vedelik välja, siis läheb ka kergeks, aga... Anna pea välja, jah? Ma arvan, kui enne. Läigib. Kuule, aga nüüd hakkab mingi räme töö pihta või? Normaalne. See driftiauto jääb teise järguliseks. Driftiauto on valmistama, vaata, enam seal öid olema. Ei pea, jah? Muidugi. Aga kuidas on? Värvitud hästi, jah? Tundub sile ju. Üksikud täpikesed on, aga need ei ole mängi rolli. Viisates suhteliselt ei ole. Pulber on pulber, vaata. Pulbril on selline hea omadus, et tema läheb siis iga nurga taha, vaata, ta ei jää niimoodi, et ei taha, et kui sa kuhu see püstoliga paned, et ei lähe. Punni tere. Hops. Jääb keere ilus alles. No, üle peab keermestama niikuinii. No ikka, jah. Aga suures plaanis on puhas. Jah, palju lihtsam. Siin ka vaata. Plumm. Mootorit ei ole. Mootorit pole, vaat see on kõige hullem asi praegust, jah? Millal tuleb plokk? Who knows? No aga ei ole ju väga suur töö seal ju. Nädala sees. Panid, said praegust oma iroonia eest, said liitaga kirja ees. Kus plokk on? Hommes. Millal tagas tuleb? Keegi ei tea. Keegi ei tea või? Ütled nädala sees tuleb. Kas see või ei? Jah, see aasta tuleb. Venitavad. Nojah, see teeb ainult seda asja, et pärast peab lihtsalt nagu tohutu tempoga laskma, aga tegelikult praegu hetkel saab alustada vist sildade ja kere muude asjadega, on ju. No aga kui teised teevad kere, siis Tõnn teeb mida? Mina tuunin kasti. Teeb detaili, paneb kokku omavahel. Et poisid saaks kasti külge panna. Tegime upgrade. Nüüd on ju täitsa laiali võetud juba. Eesti laiali, jah. No mis sa avastasid? Räägi, vaata, viimane kord me rääkisime, pealiskaudselt rääkisime selle loo ära, mis kust midagi tuleb, aga nüüd sa vist tegid vähe teadust ka. Vaatame siis lähemalt karule kõhtu. Teadust on mis sa teada said? Sa oled siia mingid vägevad andurid pand. No proovime, mõõdame siis igasuguste võllide ja sidurite liikumisi ja pärast siis veel mõõdame ka 3 erinevat rõhku. Et saab siis 2 siduri rõhku mõõta ja siis turbiini rõhku. Et siis vaatame, kuidas tampvälvid töötavad. Ja siis tegime ka 2 kiirusandurit kastile. Et selle järgi siis nende erinevate suhetega saame siis vaadata, kas sidurid hoiavad ennast kinni või ei hoiagi. Et diagnostiliselt on lihtsam siis teha asja. No ühesõnaga tuvastada seda, kui kast hakkab pekki minema. Just, jah. Kuigi see kast peaks teoorias olema nagu suurema võimsuse jaoks, kui meie hetkel teeme. Jah, me võime seda teha, aga kui me teda üle kuumutame, siis ei ole nendest siduritest ka siin 3000 hobujuulisel midagi kasuga, et materjalid kärtsavad lihtsalt ära ja või libistame asju liiga palju, ja õlid liiga palju kuumenevad ja siuksed. Vähemalt pärast on teada saada, milline pakk kuskil midagi on. Kuule, räägi, kuhu tampel läheb siis? Tampel läheb ikkagi selles, et tavaliselt piiratakse, lastakse siit peale siis turbiini seda rõhku maha, aga me siis võtame siis enne turbiini õli ära, mis turbiini sisse läheb, siis välvepodist. No see on ise on siin. Jep. Jah. Välv ise jääb õue, aga torud tulevad välja.
tal juba ennem oli siin jahutussüsteem tehtud sama asja kohta, aga nüüd on vaja see osa siis siit eest ära upgrade'ida lihtsalt, et see jahutussüsteem jääks ka siit samas selle kanali kaudu, siis me laseme selle rõhuga maha. Siin on siis nüüd puust ja punaseks tehtud, kuidas siin selles õlipumba süsteemis see õli voolab siis. Sa joonisid igaks üks omale selle memo. Ta tuleb nagu siit sisse, ta õli siis imetakse siit pumbast tuleb välja, läheb regulaatorisse ja siis eraldi reguleeritud õlirõhk tuleb siis siit kanali kaudu sisse. Ja kõigepealt see liigub siis see on siis turbiini külje pealt liigub seda turbiini sisse ja pärast siis võlli kaudu tuleb hoopis siit välja ja siis ta läheb siia külgede peal olevatesse portidesse jahutuskanalisse. Ja kui seda nüüd, kuna siin oli ta pimedaks pantud, aga siit oli väikene jõukene bypass tehtud ja siis see jahutatud õli tegelikult läheb siia kanalisse tagasi, võlli juurde tagasi, aga see nüüd siis läheb siia keskele läbi šafti keskele ja sealt ta siis tekitatakse seda paisuvat jahutust ja määret laagritele ja siis planetaarile ja siukstele kohtadele. Et kui ta tavaliselt ikkagi võtad siit peale turbiini, lased rõhu maha, siis ikkagi täidetakse seda turbiini ja siis mingisugune üks paar võib-olla rõhku jääb siia sisse, kuna need kanalid, mis siin on, need ikkagi takistavad seda. No ikka jah, see pluss veel see, et tegelikult on vaja seda väikest rõhku ka määrimiseks. Ja, aga praegusel hetkel tegelikult kõige ideaalsem oleks see, et kui saaks 3 kanaliga välvi, ehk siis me laseme turbiinist mööda, aga me suuname ikkagi selle rõhu siia määrivasse osasse, mis jääb siin nagu läheb siia keskele. Kuule, aga siin on üks väike mõttekoht, äkki me peaksime tootma sukse prototüübi või? Midagi kõike saab teha, jah. Siin on vaja see kanal kinni panna ja siis saab siit mööda lasta. Need asju, et jääks nagu laagrite ja kuigi nagu see on nii lühiajaline, 5 sekundit. No lühiajaline 5 sekundit suure jõu juures on päris suur pahandus võib juhtud. No jah, aga niimoodi on nad praegusel hetkel tehtud. Vahest on 20 sekundit. No. Vahest näiteks juhtub selline asi, et puu ei lähe tööle. Vahest juhtub selline asi, et konkurent ei tule sisse, sa oled silmad ruutus juba seal Statesis on ja vahest juhtub see, et sa ei saa üldse ise aru, mis toimub ja siis muudku keedad, aga me peame tegema nii, et see asi püsiks koos. Praegusel hetkel on see asi nagu väga lihtsasti upgrade'itav, see on lihtsalt käigukasti väliselt upgrade'itav samamoodi. Praegu on meil 2 pordiga solenoid siin, aga kui oleks 3 pordiga solenoid, et laseks nagu rõhk pannakse sisse tulevast kinni ja suunatakse nagu teiskanali kaudu siia määrivasse osasse, siis saaks seda osa nagu täiesti kasutada. Kui peaks see probleemiks saama. Või siis paneme ühe välvi juurde. Ja siis ühe upgrade'i sai veel tehtud siia, kuna siin sai siis tehtud siia rõhuahelasse üks siukene väikene port, mida kõik soovitavad teha. Ehk siis see nagu määrib seda tagumist külge, kuna siin kuskilt nagu õli sinna eriti sisse ei pääse, siis siit just selle rõhuahelast siis pannakse siia taha külgele väikene määrimiskiht peale ja siis pumba eluga ei ole pikem. Jah, need kipuvad siin ära kriimustama ja siis hakkab see õlirõhk nagu langema. See on ka veel lisaks üks väike upgrade, mida sellel pumbasüsteemil veel ei olnud tehtud. Aga kõik, kes nagu upgrade'ivad 2000 pluss Powerglide ja siis nad teevad selle asja ära, et see pööre on just siin. Et kõik on no see ainult Powerglide, see võib-olla teha 400 ja kõik on ju? No jah, teha 400 natuke teistsugune see pumba osa siin. Aga et see on just see, et kuna see kõik on ikkagi töötab pöörde peale ja tsentrifugaal, siis see kõik õli läheb sealt külje pealt välja. Aga see annab siis juurde seda lisamäärimist. Vaat, Tõnn on avanenud, räägib meile vähe oma nippetrikke ja põhimõtteliselt tegelikult sellised pisiasjad tegelikult määravadki võistlusele ära see, kes selle võistluse võidab, kelle auto püsib koos ja kuidas läheb see hooaeg või siis kui palju on remondikuluks vaja arvestada, nii et Tõnn, kuule, loodame, et kõik need teooriad peavad paika ja kõik töötab pärast, seda me muidugi saame üsna varsti teada, sest et tegelikult poisid hakkavad kiiresti seda kere kokku panema ja kui mootor saabub, läheb see ka
paari-kolme päevaga kokku, nii et ma arvan, et vaatame kõik koos, sina, mina ja Tõnis, kuidas see kõik see teooria siis praktikas välja näeb. Aine? Jah. Aga muidu ise oled optimist ju. Minul tundus, et kõik on hästi. Kõik on hästi.